Tinan barak ona Joana helik an iha malirin no bokon nia laran. Atu hakmaan susar, kompañia Bedford fó tulun ai-han nesesidade báziku. Joana Camões ho naran estimadu Bisoi, hanesan inan-faluk ida ho defisiénsia liman no ain. Tinan barak ona Joana hela de'it iha barraka okos, wainhira udan hamriik helik de'it iha tatis no bokon. Joana nia kaben no oan na'in-tolu, maibé oras ne'e fila ona ba mundu seluk. Oras ne'e daudaun Joana hela mesak hanesan inan-faluk ida iha aldeia Sesurai, suku Betano, postu administrativu Same, munisípiu Manufahi. Afonso Xavier Maukei hanesan emprezáriu Bedford, tun diretamente hodi fó ajuda hahán bázika ba inan-faluk ne'e, no promete atu hadi'a uma iha tinan oin, kuarta-feira semana ne'e. Emprezáriu Bedford, Afonso Xavier Maukei, promete liu tinan foun sei emprezáriu sira hadi'a Joana nia uma atu bele hela, maske la di'ak liu maibé sei bele tahan udan-been. Promete maibé iha tinan foun ha'u hakarak mai halo nia barraka ona. Simples oan ida. La'ós di'ak liu maibé simples oan ida para nia bele moris iha mahon oan ida. Taka netik kalen oan ruma ba, ho biku oan ruma ba tiha, prontu. Nia mós bele moris iha fatin ne'ebé mak dignu uitoan, ita sente katak ida-ne'e labele. Maibé komu ninia forsa la iha, mak nia bele ho ida-ne'e aguenta ho ninia moris ida hanesan ne'e. Entretantu, xefe aldeia Sesurai, Manuel das Neves, haktuir inan-faluk ne'e halerik iha tempu udan, tanba hela fatin la favoravel. No obrigadu ba emprezáriu Bedford Maukei ne'ebé ajuda kbiit-laek sira iha aldeia Sesurai no mós inan-faluk ne'e. Oke, bainhira loro nia sente di'ak, kuandu tempu udan ne'e nia halerik ba udan-been ne'ebé habokon to'o fatin, sente nia triste. I ami obrigadu ba ita-boot, tanba apoiu balu ba ami ema defisiente, no kbiit-laek ne'ebé mak agora iha ami aldeia ne'e, ami suku ita-boot nia ajuda, liuhusi espíritu ne'ebé mak tun lai. Book ita-nia fuan, hafanu ita an hodi haree ema kbiit-laek sira iha sorin-sorin. Ba governu atu tau importánsia ba programa Uma Kbiit-laek. Husi Manufahi, Luis Casimiro Lopes hato'o reportajen.